Alors on danse. Qui dit études dit travail, qui dit taf te dit des thunes, qui dit argent dit de cons, qui dit crédit dit créance, qui dit dette te dit huissier assis dans la merde, qui dit amour dit gosse, dit Peugeot dit divorce, qui dit fauche te dit deuil car les problèmes nous viennent passer, qui dit fils te dit monde, dit famille dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, on compte sur de la veille, alors on sort pour oublier tous les problèmes. Alors on danse.